Кӑларӑма тискер хыпартан пуҫлатпӑр. Шупашкарти Калинин районӗнчи следстви уйрӑмӗ 27 ҫулхи арҫын тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑл хӑйӗн хӗрне теттисене пуҫтарманшӑн вӗлернӗ. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗнче айӑпланакан арҫын килне ӳсӗр таврӑннӑ. Икӗ ҫулхи хӗрне вӑрҫма пуҫланӑ, унтан хӗненӗ. Юлашкинчен пӑвса вӗлернӗ. Йӗрке хуралҫисем ҫак ӗҫе тӗпчеме пуҫласан вӑл алӑ ҫӗкленине пепки вылямалли теттисене пуҫтарманнипе сӑлтавланӑ. Хальхи вӑхӑтра следстви пырать, арҫынна тытса чарнӑ. Темиҫе суд экспертизи иртӗ.